WESAR Edar, Nisan û gulan aşmê wesarî. Wesar de hewa beno nerm, vor heliyena. Her ca newira beno ganî. Darî vila kenî, teyr û tur mijdanê wesar danî. Mirçikî welatanê germinan ra ageyrenî û alon virazênî. Wesar de darî pind danî, erd beno germin û her ca beno zergûn. Xuşxuşa aw her ca gêna. Mewê enguran qeşriyeno, dormaleyê hêgayan geriyeno û bostanî pêrcîn benî. Hêgayê cit benî û xele ramiyeno. Bostanî cit benî, maşlayê viraziyenî û zerzewatyeno ramitiş. Eno mevsîm de yo venikiya weş û germiya şîrîn esta. Rocî hêdî hêdî benî derg, şanan aşm xwe mocnena. İnsan eno mevsîm de cilanê tenikan xwe ra danû, qicî pa melimanê xweşinî deştan û tebiat şinasînenî. Nameyê vilan û vaşan müsenî. Heyvanan şinasînenî. Qicî binêna zah vecenî teber û kayan kaykenî. Eno mevsîm de hewa nişkara xeripiyeno, varan vareno û hewa gege beno serdin.